Nir malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Ɛ kɛn kɔn rɛy ruac danɛ banɛ lat mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ dit. Kä jɛn channel mɛ di jiök ni wä ji̱n nyuak lɛr mɛ kɛn itin kɔkiɛn. Ɛn walɛ cieŋ kä 8 kä pay 5 ruɔ̱n 2024. Ɛn lɛr ban liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lɛr mi ca lat ɛn ɣöö ca gaat 65 ca kɛ ŋuɔ̱t kiɛ ca kɛ näk wi̱c Uganda, rɛy wec kä Uganda. Kä gaat tɔ̱ kɛ gaat South Sudanese kiɛ kɛ gaat Junubin. Ban ruac ɛmɛ ban jɛ kulɛ kuɛn ɛ gɔaa. Go̱rɛ ni wä ji̱n bi subscribe kä bi nyuak ni tin kɔ̱kiɛn, kä ku car bä ku jɛ kueŋ piny. Go̱rɛ ni wä ji̱n bi Nuer Online TV bi ja go̱r bä kä bi notification bell bi jɛ tuany ko bi lɛr in kɔn ba nuŋ kɛ. Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ kɛ gua̱a̱th dan pay kä bɛrɛ kɛ jɛ. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ɛ lɛr mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ mɛ ca nɛn ni. Gaat da̱ŋ dhiec ti ca ŋuɔ̱t wut Uganda, kä kɛ gaat South Sudanese kiɛ gaat Junubin tin cieŋ rɛy wec kä Uganda kä gua̱nikiɛn ti kɛn kä South Sudan. Ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan tuɔɔk kɛ jɛ, bia jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn, kɔ bi lɛr ti bi kɛn cua mal a cup gua̱th tin gɔr kɔn kɛn wä dee kɛ wä thin. Banɛ jɛ cu liŋ nɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ni ɣöö ca gaat 65 ca kɛ ŋuɔ̱t wut Uganda kä Luwero District. Luwero District jɛn ɛ wec Uganda. Ŋäc kɔn ɛ South Sudanese ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, ci kɛn gaatkiɛn ci kɛn kɛ naŋ kä Uganda. Tekɛ wi̱i̱n ti go̱o̱l tin kɔn tin te rɛy wec kä Uganda. Luwero District jɛn gua̱th dan ɛn tuɔɔk nɛmɛ thi̱n, banɛ wee wee kä nɛmɛ tuɔɔk ëëdi bi kɔn ŋa̱c kä jɛn lɛr ɛmɛ. Ɛn wec ɛmɔ tëë jɔk Kampala. Gua̱a̱th mi tekɛ kilometer ti 6. Ala nandɛ kɛ wec kä Kampala bi kulɛ wä thi̱n kiɛ kä Uganda. Kɛ ɣöö bi kulɛ cop thi̱n bi kilometer ti 6 bikɛ jäl, bi kulɛ cop rɛy wec ɛmɔ kä Luwero District. Ca lat ɣöö näk a gaat kɛ thaa 7 kɛ runwaŋ, gua̱a̱th dan la gaat ɣöö duel gɔ̱r kecä. Näk kɛ jɛn thaak dan näk kɛ jɛ. Gua̱a̱th mɛni, ca lat inɛnɛ, wut mi cɔal kɛ Paul Batim Kuɔl, cɛ jɛ lat ni ɣöö ci wut Uganda kä nɔmɔ cɛ gaat cɛ kɛ näk. Jɛn wa cɛ ben cäŋ ala wee jal mi näk buɔthɛ mi thilɛ kuän mi camɛ. Ɛn gua̱a̱th mɔ cuɛ man gaan cuɛ cu jiök ni ɣöö ɛn näk buɔthä. Mi tëëkɛ kuän mi dee yɛn ɛ ka̱mä, dee cam. Ɛn gua̱th mɔ ci man gan ci lɔcdɛ cɛ cu jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö guic jɛ ɣöö dee raan dee buɔth nɛ kä dɔ̱ŋ te kuän cieŋ. Cu wut mɔ cuɛ cu nhɔk ɣöö bɛ wä rɛy cieŋ. Cu ben duel kä cua cu moc kɛ kuän man gan inɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca lat ɛn ɣöö ci man gan ɛn gua̱a̱th cɛ lɛ jiɛɛn cɛ wä gua̱a̱th ta̱t ala cɛ wä kä kitchen gua̱a̱th dan ala kuän wiaa rial kɛ kɛ thi̱n. Ci wut cɛ duɔth gua̱a̱th dan mi̱th ɛ thi̱n. Mi cɛ wä kä kitchen ɔ jɛn ca wä cɛ ma di̱i̱dɛ cɛ jɔw lɔp ko bi gaat bikɛ duel gɔ̱rkä kɛ run waŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Rial ɛ kuänikä kɛ kui̱ gaan ko bi kɛn wä duel gɔ̱rkä. Cu wut ɛmɔ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɛn wut ɛ jäl naan ɛn jɛn in näk buɔthɛ kä go̱r kuän. Cuɛ tuɔk kɛ mi näk kɛ gaat tin kui̱ni kɛn rɛy cieŋ. Mi cɛ gaat ɛn nhiam mi cɛ näk ɔ, kä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cu man gat i̱ ben i̱ ŋa̱c ɛn ɣöö ca gat ca näk. Kä ɛn cu ciek cu jiök ɛn ɣöö ji̱n go̱o̱rɛ yio̱w ti cuɔp kɛ million 3, kiɛ 3 million Uganda shilling. Mi wi̱i̱ kä ŋun, cɛn gaat ku cɛn kɛ bi näk. Ɛn gua̱a̱th mi ci ciek ɛ jiök ɛn ɣöö ɣän thilɛ yio̱w. Thilɛ yio̱w ti tekɛ ɣä. Ɛnɔ. Ɛn gua̱a̱th mi ci wut mi cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci ciek ɛ jiök ɣä thilɛ yio̱w. Ci wut mɔ cu gaat da̱ŋ dhiec kɛn diaal cuɛ kɛ näk. Mi cɛ kɛ näk kɛn diaal ɔ. Wa ɛn gua̱a̱th mɔ ni cuɛ cu jiɛɛn kiɛ cu ti thi̱n ɛn gua̱a̱th mɔ duni ɣöö ruac ca lat gua̱a̱th mɛ ram kɛl mɛ tekä jɛn Luwero District. Nya Sunday Sudan. Cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ca wut ɛmɔ ca jɛ kɛp ɛ kum Uganda. Ca jɛ kɛp jɛ kum Uganda kä Luwero. Ɛ nya Sunday cieŋɛ kä Luwero bä. Gua̱a̱th ɛn tuɔɔk riɛk ɛmɔ thi̱n. Ca lat ɣöö ci riɛk ɛmɔ ci tuɔɔk, lat ɛ media Ramshel Broadcasting. Ɛnɔnɔ. Min ku kɔn go̱r ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ riɛk ɛ ci tuɔɔk rɛy wec kä Uganda. Dee raa lɛr mɔk ni diaal kɔn cieŋ ɛn wi̱ni. Tin cieŋ kä Uganda, Tilɛ kɛn ja̱l kɛn ka nhök ɣöö bikɛ ben rɛy dho̱rikiɛn. Ja̱l mi dɔ̱ŋ cia ram mi maar kɛ na, bia jɛ nöŋ cäŋ. Kä jɛn ɔ ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö Uganda ti ŋuan kɛ gua̱a̱th mi ci wä lɛ kɛ naath lɛ kɛn ka näk kɛ go̱r yio̱n kɛ ruaadɛ. Lɛ kɛn a guic ɛn ɣöö South Sudanese ti kɛn kɛ yio̱w kɛ ɣöö bikɛ gaatkiɛn bi kɛn kɛ ɣöö gɔ̱a̱r kä Uganda cäŋ kɛn i̱ duël ti di̱t, ti tekɛ jur mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, yur kɛn yio̱w ti ŋuan piny. La Uganda kɛn cua guic ɛn ɣöö riäŋ South Sudanese ɛlɔ̱ŋ rɛy wecin wi̱ni. Ɛn gua̱a̱th mɔ la kɛn cua go̱r ɛn ɣöö bi kɛn naath, bi kɛn kɛ kɛp, dɔ̱ŋ bikɛ duël bi kɛn to̱l bikɛ kuak bi kɛn kɛ naŋ. Ɛn ɣöö bikɛ yio̱w bi kɛn kɛ mac wi̱i̱ ca̱ri. Naŋ kɛn mɔ bali. Ɛn mɔ kɛɛl. Ɛn täämɛ ce̱tkɛ mi cia liŋ ɛn ɣöö ci wut ɛmɛ cɛ wä cäŋ ala ja̱l. Kä cuɛ gaat da̱ŋ dhieec cuɛ kɛ näk kɛn diaal kɛ go̱r yio̱w ti 3 million. Ɛnɔ. Kä jɛn ɔ, thilɛ man gaan thilɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r cäŋ kɛ kɛɛl. Mi dɔ̱ŋ dee a gaat kɛ dee tikdiɛn derɛ jɛ kulɛ luɛl kɛ jɛ. Cu tok kɔ bɛ gaat in tiani bɛ kɛ näk kiɛ tuɔɔr. Kä cuɛ wä bä cuɛ wä näk ni kɛn diaal kɛn gaat da̱ŋ dhieec. Kan mɛn daanɔ ci tuɔɔk kä man gaan kan a lat duni ɔ ca lan kɛn gaat da̱ŋ dhieec diaal, cikɛ li̱w, kä cɛ kɛ ŋuɔ̱t ɛn wut ɛmɔnɔ wut Uganda mɔ. Ca lat ni ɣöö ca kɛp ɛn täämɛ, kɛ ta̱a̱ daanɔ ɛn, cia liŋ kɛ jɛ. Kä tuɔɔk riɛk ɛmɛ kɛ Saturday ɛn pay wä. Cɛ riɛk mi cɛ tuɔɔk kɛ Saturday. Kɛ kɔr gua̱th ëë ci wä, kɛn ni̱n ti bä. Ɛn ëë ca guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ cɛ diaal cikɛ South Sudanese mëë ci tuɔɔk. Duundɛ ɣöö täämɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö kɛ gaat South Sudan, kɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ. Jɛ lɛ dan ri liŋ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛ mi bec bec ci tuɔɔk kɛn it kɔn te rɛy wec kä Kampala kä Uganda. Nɛ mɛ jɛn dan ri yɛn kɛp kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ tiɛɛr gaat, kä tiɛɛr ja̱l kun kɔn la bi rɛy ciɛn kun kɛ tha̱a̱ŋ nath ci kɛn bikɛ näk buɔth kɛ tha̱a̱ŋ nath bikɛn kɛ bi kɛn yɛ ben gɛt bikɛ kuak kun ka̱n kä bikɛ tëkdun bikɛn bath. A jɛ lɛ dan ri liŋ jɛn gua̱a̱th mɛ bia tekɛ mal nyuak a jɛ kɛn it kɔ̱kiɛn kɔn ɛn kɛn liŋ kɛ bi lɛr ti bi kɛn cua mal a cu gua̱a̱th tin go̱o̱r kɔn kɛn wä dee kɛ wä thi̱n. Bia tekɛ mal.